Goodemorjes. De Titel, waut ekj jewält hab fa dise Aundacht vondoag, es Denkjen aun wuarom wie Dinja doonen. Foaken hab wie ons aule Sorten Dinja aunjewant to doonen. Foaken sent et uk nich, daut et schlajchte Dinja sent, oba wie vejäten, wuarom wie dee han aunjefongen to doonen. Wuarom doo wie jewesse Dinja? Un wie han von Gott sien Wuat eene Woarnunk, wua hee sajcht, wie sellen daut goot derchdenkjen, waut wie doonen, ooda wuarom wie daut doonen, soo daut wie woaren fa am läwen. Ekj well een grooten Poat derch daut Buak von Haggai gonen. Daut es daut dredde von latste Buak em Oolen Testament. Un dit es een Buak, waut jeschräwen es no gleewje Menschen, soone waut werkjlich, waut sikj wudden han, veleicht mank de Ajchte jetalt, soo to sajen. Dee wieren fa eene Tiet lang ut Jerusalem rutjejoacht worden, wäajen daut see nich wieren jehuarsom jewast to Gott. Un schlieslich wort an Frieheit jejäft, trigj to gonen en Israel, en Jerusalem, un dit, aul dee, waut sikj werkjlich von Gott sien Volkj talden, waut dee wudden sajen, soo to sajen, sent een iernsta Gloowen han aun Gott, dit wieren dee, waut doa trigj han reisen deeden. Soo, daut rät nich to soone, waut doa nich Gleewje sent, daut rät to soone, waut doa sent. Soo, doawäajen, bie mie wia et sea oppfaulent, waut hia bie schriewen deed, un ekj well mea, een grooten Poat doavon derchgonen, mea Varschen. Oba ea wie doa äwagonen, well wie noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver die disen scheenen Morjen, wie danken die fa dise Tiet, waut wie han, derch dien Wuat to gonen. Wurscht du ons leiden un fieren met dien Heiljen Jeist derch dien Wuat, soo daut daut wudd een Enfluss han aun ons Läwen, daut wie nich wudden von hia gonen, krakjt soo aus wan wie han kjeemen, soo daut dien Wuat werkjlich ons wudd veendren. Wäajen dien Nomen sien haulwen. Wie danken die fa waut du woascht doonen derch Jesus sien Nomen. Amen. Soo, dit wia von onjefäa 538 Joa ea Jesus jebuaren wort, waut dit Buak jeschräwen es, waut Gott derch disen Profeet no dise Menschen schriewen deed. Un see wieren frie jesat. Soo, wie han foaken, vondoag dän Dach hab wie foaken uk soone Jedanken veleicht, een bät waut dise hauden. See wieren frie jesat, om trigj gonen, om trigj no äa Launt, om trigj doa läwen, veleicht wua see han jehieren, un see fungen uk goot aun. Un ekj jleew, boolt hauden see vejäten, wuarom see doa wieren. Un foaken hab wie vondoag dän Dach hia, wie veleicht sent de Dinja daut, oh, ekj kaun jewesse Dinja doonen, wan ekj sie frie von de Sind. Ekj hab mie bekjieet, ekj sie frie, ekj kaun. Un foaken moak wie ons daut soo schwoa met aule Dinja, waut wie kjennen doonen, wäajen wie jleewen, daut es nich, schot nich. Wie vejäten to doonen, waut Gott haft jesajcht, waut wie sullen doonen. Ons jeit et soo scheen, daut wie Frieheit han, un daut es uk fein, daut wie Frieheit han, un daut wie daut fa am Läwen doonen, oba wie vejäten, wuarom wie sent frie jesat worden, un gonen wie ons eejnen Wajch un doonen onse eejne Dinja, met daut dise hia deeden. Ekj well bie dän ieeschten Varsch aunfangen, bie daut Buak Haggai. Ekj jleew, weet nich, aus ekj daut rajcht sajen doo, oba daut es daut dredde un latste Buak em Oolen Testament. Sajcht, daut kjeem eemol aun dän ieeschten Dach en dän sasten Moonat en daut tweede Joa, aus Darius Kjennich äwa daut Persarikj wia, daut de Herr eene Norecht fa Zerubbabel un Jeschua jeef derch dän Profeet Haggai. Zerubbabel, Schealtiel sienen Sän, wia dan de Fieescht en Juda, un Jeschua, Jozadak sienen Sän, wia de Huagenpriesta. Dit es, waut de Herr, dee aules rejieet, sajcht: Dit Volkj sajcht, daut et noch nich de Tiet es, om dän Herrn sien Hus buen. Soo, nu wieren see aul fa eene Tiet trigj doa jewast en dit Launt. Un nu kjemt Norecht von disen Profeet no an. Un hee sajcht, dit es, waut dee sajen, dee waut aules rejieet. Dit Volkj, aul dee, waut doa werkjlich Gleewje wieren, sent waut doa wieren hanjekomen no daut Launt, wäajen daut see werkjlich Gott foljen wullen. Hee sajcht, dit es noch nich Tiet, mien Hus to buen. Un dit meent, aul de Gleewje. Soo foaken ha wie Dinja ut de Schreft, em Oolen Testament ooda dän Nieen, wua wie kjennen sajen, dit rät jäajen soone, waut doa nich wadajebuaren sent, ooda soo, oba dit Poat, dit rät hia to aul soone, waut doa to dee Tiet iernsten Gloowen hauden, un vondoag uk to aul ons, waut een iernsten Gloowen haben, ooda waut sajen, wie jehieren Gott. Un wan wie sajen, wie wellen Gott jehorchen un wie wellen doonen, waut hee sajen deit, dit hia soo rät vondoag uk to ons. De dredde Varsch sajcht hee: "Un de Herr, dee jeef dit Wuat fa de Menschen derch dän Profeet Haggai." Aus daut dan aul Tiet, daut sajcht, aus daut dan aul Tiet, daut jie en feine, foadje Hiesa wonen, wan dit Hus noch goanich to brucken es? Soo Gott sien Tempel, waut en Jerusalem wia, daut fält trigj opptobuen, daut wia uk doljebroaken worden. Un daut wia waut äare Oabeit wia, daut waut see daut ieeschte sullen doonen, wia sikj aun Gott sien Hus kjemmren. Un daut sajcht, aus daut aul Tiet, daut jie en foadje Hiesa wonen. Un wan sien Hus noch niemols to brucken wia. Sajcht hee, de Herr, dee aules rejieet, sajcht soo to dit: Pausst goot opp, woo junt daut werkjlich jeit. Ooda wie kjennen sajen, pausst opp, ooda denkjt aun, waut jie werkjlich doonen. Woo junt daut werkjlich jeit, daut meent soo väl, wan wie, veleicht haben wie een Joa jehaut, wua wie haben Onjlekj jehaut, ooda wua Dinja nich sent soo goot jewast. Daut Joa, daut es, woo ons daut dan jegonen haft. Wie haben veleicht Trubbel jehaut, ooda soo wieda. Hee sajcht, denkjt doaraun un pausst opp, woo junt daut werkjlich jeit. Hee sajcht, see sellen daut derchdenkjen, woo daut met an es. See sellen daut goot derchdenkjen, waut see doonen un woo daut met an werkjlich es. De näakjste Varsch sajcht, jie haben väl jeseit, oba weinich aunjekjräajen. Dit es, waut see sellen sikj goot derchdenkjen. Haben väl jeseit un kjrieen werkjlich weinich aun. Sajen, jie haben to äten, oba nich saut to äten. Jie drinkjen, oba haben nich, daut jie mol voll woaren. Jie trakjen junt aun, oba jie haben nich, toom junt jescheit woam auntrakjen. Dee, waut sikj waut vedeent, dee mott daut en de Tausch lajen, dee Lajcha haft. Dan sajcht hee noch eemol en de säwende Varsch. Ieescht en de fefte Varsch, see sellen daut derchdenkjen, dan sajcht hee, waut see sellen äwadenkjen, un dan sajcht hee noch eemol en de säwende Varsch, dit es, waut de Herr, dee aules rejieet, sajcht: Pausst goot opp, woo junt daut werkjlich jeit. Denkjt werkjlich aun, wua jie sent un woo daut werkjlich met junt steit. Un hee sajcht waut sea Interessauntet, wäajen hee sajcht, jie seien, soo nu sellen see, see sellen aun Gott sien Hus beduat sennen, see sellen daut doonen. Wie kjennen sajen, vondoag, ekj un du, wie sellen beduat sennen, aun Gott sien Himmelrikj to vejratren. Wie sellen schaufen doamet, soo daut wie siene Norecht wiedabrinjen doonen, soo daut sien Hus vejratert woat, nich ons ieejnet. Soo hee sajcht, see schaufen, see sent frie, see haben trigj en äa Launt. Un Gott haft an frie jesat. Un enne Städ daut see äare Frieheit brucken Gott to deenen, sajcht hee, nu doonen see äare ieejne Hiesa foadich moaken un schmock moaken. Hee sajcht, doawäajen sajcht hee, denkjt doaraun. Jie doonen waut junt jankat, waut jie wellen un haben Frieheit to doonen, oba jie denkjen nich aun Gott sien Hus. Hee sajcht, doawäajen doonen jie seien opp de Stap, un de Arnt es werkjlich kjlien. Brinjt nich väl. Un hee sajcht, jie haben toom äten, oba jie kjennen junt nich saut äten. Jie haben toom drinkjen, oba jie woaren nich mea voll doavon. Un dee, waut doa bloos gonen utschaufen, Hauntoabeida sent, dee gonen un vedeenen un lajen daut en de Tausch nenn, waut Lajcha haft, daut Jelt, daut rieekjt bloos nich too, daut veschwinjt soo to sajen. Hee sajcht, goot leewa soone Dinja toopschaufen, waut Gott sien Hus buen deit. Wie sellen soone Dinja toopschaufen hia opp Ieed, waut Gott, waut am nutzen deit. De näakjste Varsch sajcht, goot mol en de Boajch un holt Holt. Un but daut Hus, daut ekj doa kaun een Jefaulen aun haben. Un daut ekj doa jeieet woa, sajcht de Herr. Wie haben eene huage Uasoak, ons selfst, krakjt aus dise Varsch sajen, daut ons mol goot selfst derchdenkjen, woo jeit daut werkjlich met die? Woo steit et met die? Waut deist du? Du hast Frieheit toom läwen. Gott haft die frie jesat. Wan du werkjlich wadajebuaren best, Gott haft die frie jesat, soo daut du frie läwen kaust. Waut deist du met daut? Daut es waut hee sajcht, daut denkjt emma doa. Un doa kaun kjeena nich, kaun kjeena dän Finja wiesen no dän aundren un sajen, kjikj mol, waut dee deit, ooda waut dee deit, ooda jana. Dit es jemeent, wie sellen selfst aun ons nenkjikjen un sajen, denkj daut selfst mol derch. waut du deist. Tiet nämen toom sajen: Herr, waut doo ekj, waut die jefaulen deit, ooda waut doo ekj, waut ekj bloos fa mie selfst doo? Un dit meent nich, daut wie nu kjennen niemols nich waut doonen, waut ons scheen jeit, wan Gott haft ons frie jesat, ons saul daut scheen gonen. Wie sellen soone Dinja doonen, waut doa scheen gonen. Oba nich soone Dinja, waut dän Plauz nämen doonen von Gott. Wieda gonen. Wie wudden kjennen sajen en Matäus 28, Varsch 18 derch 20, wua Jesus säd to siene Jinja: Aule Jewault es mie jejäft hia opp Ieed un em Himmel. Hee es äwa aules. Hee sajcht: Doawäajen got un vespreet daut Evangelium. Doawäajen got un prädicht daut Evangelium. Hee sajcht: Ekj woa met junt sennen bat aun Enj von de Welt. Got un prädicht daut Evangelium un lieet an aule Dinja to doonen, waut ekj jesajcht hab. Dit es de Hauptsach fa mie un die aus een Christ. Dit es, waut onse Oppgow es von Gott. Jieda eena. Daut es nich bloos fa een Prädja, daut es nich bloos fa een Evangelist, daut es nich bloos fa soone Missionoa, waut doa romfoaren un methalpen, soo. Dit sajcht hee to jieda eenen. Wiels Gott haft ons frie jesat, hee sajcht, doawäajen, am es aule Jewault jejäft opp Himmel un opp Ieed, hee sajcht, doawäajen got. Daut sajcht nich, nu schauft toop, nu seenen, woo schmock jie daut kjennen moaken fa junt selfst. Un daut es nich oajch, wan wie goode Dinja haben, schmocke Dinja haben. Daut es nich, waut ekj doamet meen. Oba wan wie daut ver Gott saten, dan, daut wie nu wellen met dee Dinja schaufen, enne Städ daut wie wellen Gott sien Himmelrikj vejratren. Doawäajen sajcht hee, denkj daut mol derch, waut du werkjlich deist, waut die daut werkjlich jeit. Veleicht hab wie soont beläft, wua wie haben väl jeakat un späta de Arnt, dee brinjt bloos nich nenn, waut dee wudd sellen. Veleicht hab wie jescheit jeschauft un haben proowt soo väl Jelt wajch to stoppen enne Tausch, aus wie kjennen, un doch, wan wie daut irjentwua kort dran deit, un späta es bloos nich jenuach Jelt. Späta sikj soo, dee sent soo väl Dinja, wua Gott eenem wiesen deit, dee sajcht: Komm mol trigj no mie. Velot die mol opp mie. Ekj well die jäwen aules, waut die fälen deit. Du saust bloos mien Himmelrikj vejratren, nich dien ieejnet. Dee sajcht wieda en dän näajenden Varsch: Horcht emol. Jie hopen opp een Deel un kjrieen weinich. Un aus jie daut no Hus brochten, pust ekj daut wajch. Wuarom deed ekj daut? Fruach de Herr, dee aules rejieet. Ekj deed daut, wiels mien Hus gaunz en de Grunt licht un een jieda soo bemieecht es, sien ieejnet Hus väatostonen. Eenjemol kjennen see dise Varschen veleicht met vedreien un sajen: Oh, soo Gott sajcht dan, wan ekj am woa deenen, woa ekj aules kjrieen, waut emma ekj well jlikjen, un woa ekj eene groote Arnt haben, un ekj woa bloos sea toonämen. Daut es nich, waut hee hia sajen deit. Oba hee sajcht, hee deit, wan wie nich fa am läwen, wan wie nich am deenen doonen, hee sajcht, hee deit jewesse Dinja, toom ons trigj no sikj trakjen. Hee deit dee nich toom sajen, wan du woascht mie deenen, woa ekj die rikj moaken, wan du nich deist, dan woa ekj die oam moaken. Daut es nich, waut hee sajen deit. Oba eenjemol hia dan es eene Lia von dee un daut, daut dee sajen: Oh, een Christ, dee saul niemols oam sennen, dee saul niemols krank sennen, dee saul niemols nich aun waut fälen. Un daut es eene faulsche Lia, wiels daut es nich, waut Gott lieren deit. Oba hee sajcht, eenjemol brukt hee Dinja soo aus dit, toom ons trigj no am trakjen, daut wie woaren werkjlich woaren kjikjen, waut doa wichtich es. De 10. Varsch sajcht: Daut es, wuarom daut nich jedeeft haft un de Ieed nuscht jedroagen haft. Ekj hab dise drieeje Tiet opp junt jebrocht, soo daut jun Launt un june Boaj, jun Jeträajd, jun Wien un june Eelj un waut sest von de Ieed kjemt, lieden mott. Ekj hab daut eene schwoare Tiet fa de Menschen un fa de Vee jemoakt un fa aules, waut jie aun Haunt haben. Hee sajcht, eenjemol de Tieden, wua wie derchkomen, waut doa schwoa sent. Enne Städ sajen: Oh Gott, wuarom mie? Wuarom, nemm daut wajch von mie, ekj well nich derch dit gonen. Wie woaren sellen stellhoolen un mol kjikjen, waut daut werkjlich met ons jeit. Doaraun denkjen, wuarom doo wie, waut wie doonen. Schaufen wie Gott to ieren, ooda schaufen wie ons ieejnet Himmelrikj sien toop to jrata to moaken un rikja to woaren? Un daut es nich, daut ekj ieescht säd, daut es nich, daut et oajch es, wan een Mensch waut haft. Daut es goot, Gott säajent Menschen foaken rikjlich. Un daut es uk eene Uasoak, wuarom dee daut deit. Oba wan wäa waut haft, daut es nich oajch, daut es, waut fa Plauz daut nemt en äa Läwen. Wan daut daut ieeschte Plauz nemt ver Gott un wie dan nich mea am deenen, wie dan leewa daut Jelt. De Schreft sajcht, wie kjennen nich Jelt un Gott toojlikj deenen. Nu, de 12. Varsch sajcht: Dan horchten Serubabel, Schealtiel sien Sän, un Jeschua, Jozadak sien Sän, dee Huagenpriesta wia, un uk aul dee, waut aunjebläwen wieren von daut Volkj. Aul dee, waut aunjebläwen wieren von daut Volkj, daut meent aul dee Gleubje doa. Daut es wuarom dit Buak es besonda, wan de Schreft daut besonda to dee Gleubje, dee waut aunjebläwen wieren, waut äwajebläwen wieren, sajcht, daut Faustjenomne un wajchjefieet worden wia, no däm Harn äaren Gott siene Stemm un no de Wieed, daut sajcht, dee horchten. Ieescht sajcht hee, de Varsch bie Serubabel un Jeschua, sajcht, dee horchten un aul dee, waut aunjebläwen wieren, daut Volkj, dee faustjenomen wieren, wajchjefieet worden wia, no däm Harn äaren Gott siene Stemm un no de Wieed, dee de Har, äa Gott, däm Profeet Haggai jejäft haud. Dit Volkj hieed de Stemm von Gott, wan dis Profeet wia jekomen met Wuat von Gott no an, un daut sajcht, see horchten no de Stemm, see horchten no waut Gott jesajcht haud. Un meist waut wie hia wieda läsen, woat et dan met an wieda gonen daut, oba een groota Punkt von dit gaunze Buak es, aus dee wieren goot jemeende Menschen. Dee wieren gleubje Menschen. Oba see hauden aunjefongen too drock to woaren met Dinja, waut an jefaulen deed, waut see jleichen deeden. See wieren utjegleist met waut Gott wull haben von an. Un enne Städ daut Gott schlajcht met an behaundlen deed, un leet daut veleicht daut Launt drieeja worden, daut nich soo väl wia, daut see wudden trigjkomen no am. Fa de Uasoak, wan hee wull haben, dee sullen trigjkomen. Nich om an to bestrofen, oba om an trigj no am kjrieen. Un aus dis Profeet ieescht kjeem un daut sajen deed, wuarom dise Dinja passieeden, see sullen uk mol derchdenkjen, waut met an passieet wia un wuarom daut passieet wia. Aus see dit ieescht hieeden, dan horchten see. Soo, mien Wensch es, daut ekj un du vondoag uk woaren no Gott sien Wuat horchen. Wan hee sajen deit, wuarom sent de Dinja, waut veleicht nich sent soo jegonen aus waut wie jeplont haben, ooda veleicht sent de Dinja nich soo glaut jegonen aus waut wie wudden haben jejleicht, ooda veleicht es nich soo väl aunjekomen aus waut ons wudd fälen, tietwies, ooda soo wieda. Veleicht deit Gott mie un die krakjt soo sajen, hoo mol een bät stell, denkj mol äwa, woo daut werkjlich met die jeit, un komm trigj. Soo daut wie kjennen enne Städ ons Rikj hia sennen toop to schaufen, daut wie woaren dan leewa sennen Gott sien Rikj toop to schaufen fa am. Daut wie am woaren deenen met ons Läwen. Wieda en de 13. Varsch sajcht hee, un Haggai, dee de Norecht von dän Harn jekjräajen haud, un dee daut Volkj de Norecht sajen sull, säd: De Har sajcht, ekj sie met junt. Soo, see sullen nich jleewen, daut aule Dinja, waut see wieren derchjegonen, daut Gott an veloten haud. Hee sajcht: Horcht mol, ekj sie met junt. Un de Har, dee jeef Serubabel, Schealtiel sien Sän, dee de Väastasch von Juda wia, eenen weljen Jeist. Hee horcht no waut Gott säd to am, derch disen Profeet. Hee horcht no waut hee säd, un dan jeef Gott am eenen weljen Jeist. Dan sajcht hee, un hee jeef uk Jeschua, Jozadak sien Sän, dee Huagenpriesta wia, eenen weljen Jeist. Wan see dise beide horchten. Dan sajcht hee, un hee jeef dee, dee von daut Volkj äwajebläwen wieren, eenen weljen Jeist. Dit wieren goot jemeende Menschen, dit wieren gleubje Menschen, see wullen Gott deenen, see wieren bloos met utjegleist. Un foaken kjenn ekj un du hia sea fein metstemmen, daut wie veleicht krakjt met dit wudden toop paussen. Daut es nich, daut wie jäajen Gott sent, daut es nich, daut wie wellen läwen fa ons selfst un doch de Dinja, waut dan oppkomen en ons Läwen, doa sent soo väl Dinja, wua wie met dealen doonen, foaken, un dan gleist een bät ut, dan fangt eena aun, fa sikj selfst enne Städ fa Gott to läwen. Moaken daut schwoa met de Dinja, waut wie veleicht enne Gow haben, ooda woo wie woaren Äten opp dän Desch brinjen, ooda soo wieda. Moaken ons schwoa doamet, enne Städ daut wie ons hanjäwen doonen. Oba wie wellen Gott deenen. Un krakjt to soone Sort Menschen rät hee hia, hee sajcht, dee horchten, aus an daut jesajcht wort, un wiels see horchten, Gott jeef an een welja Jeist. Un sajcht hee, soo kjeemen see aula un fungen aun daut Hus fa dän Harn, äaren Gott, dee aules hia, dee fungen daut Hus dän Harn, äaren Gott, dee aules rejieet, to buen. Dit passieed aun dän 24. Dach, dän 6. Moonat, daut 2. Joa, waut Darius Kjennich wort. Soo, nu han see ieescht wieren utjegleist, see kjemmren sikj bloos om sikj selfst, daut sikj selfst oppbuen, daut en äare ieejne Hiesa, un Gott sajcht, mien Hus daut fält to buen. Jie sent beduat aun junt selfst. Un dan aus de Profeet ieescht an jesajcht haud, waut doa aules aunjedonen wort, daut must aun derchdenkjen, dan horchten see, Gott jeef an een welja Jeist, un dan kjeemen see toop un fungen see aun Gott sien Hus to buen. Daut wieren nich Menschen, waut doa Ongloowen hauden, daut wieren bloos Menschen, waut doa veleicht een kjlien bät utjegleist wieren met waut äa Ziel wia em Läwen. En daut näakjste Kapitel, ekj woa bie dän 12. Varsch, dan du woascht de Varsch nu noch, dee sajcht, well wie mol sajen, daut wäa jeweidet, wäa jeweidet Fleesch von een Opfa nemt, daut sent, waut han jeopfat to Gott, wäa soon enjeweidet Fleesch, soon, ooda wan opp, waut Äwasatunk sajen, veleicht holy ooda heiljet. Wan wäa soon Fleesch daut en de Folt von äa Kjleeda drajcht, wan hee dan met sien Kjleet waut Broot, waut jekoaktet, waut Wien ooda Eelj ooda sest waut Äten aunschieet, woat daut, waut hee aunschieet, doaderch jeweit? Hee frajcht de Priesta doa, wan see nu han waut jeopfat to Gott, un wan see nu daut Fleesch ooda waut emma nämen, wan see han een Boll ooda eene Kos ooda een Schop ooda waut emma jeopfat, un wan see daut Fleesch dan soo to sajen en de Schauldüak bat sest wua droagen doonen, un dit Fleesch es jeweit, ooda jesäajent, ooda heilich jesproaken, ooda waut emma, wan daut, waut äa Schauldüak haft aunjeschieet, daut romjeit un sest waut aunschieet, daut es Broot ooda jekoaktet ooda Eelj ooda Wien, woat daut uk heilich, wan daut haft aunjeschieet, waut doa heilich wia. Un de Priesta, dee dochten doaräwa, un see säden: Nä. Dan sajcht Haggai: Wan oba wäa eenen Dooden aunjeschieet haud un doaderch onrein wia, un dee dan daut Äten aunschieet, wudd daut onrein sennen? Un de Priesta säden: Dan wudd daut onrein sennen. Dan säd Haggai: De Herr, dee sajcht: Krakjt soo aus daut, es daut fa mie met dit Volkj un met dise Menschen. Aules, waut jie doonen un waut jie doa opfren, es mie onrein. Nu saj ekj junt: Bedenkjt junt daut, woo junt daut von nu aun wieda gonen woat. Aus doa noch nich een Steen opp dän aundren aun dän Herrn sien Tempel jelajcht wia. Soo, nu haft hee jesajcht: Okay, aules, wan wie ons nich opp Gott saten doonen, wan wie nich am ieren doonen, wan wie nich fa am läwen doonen, wie kjennen een Deel goode Dinja doonen, waut doa nich aunjenomen sent. Dee sent dan nich rein fa am, sonda onrein fa am, wan wie schaufen fa ons selfst, wie wellen ons selfst Dinja opptobuen. Un doamet veleicht äwa ons selfst Dinja auntoschmäaren met sajen: Oh, dit doo ekj fa Gott. Un doch doo wie daut bloos fa ons selfst. Hee sajcht hia, wan wie uk bloos wiels wie sent rein, soo to sajen, Gott haft ons jereinicht met sien Bloot. Daut meent nich, daut aule Dinja, waut wie aunschieren, daut dee aule rein sent. Wie kjennen still een Deel onreine Dinja doonen, waut doa nich goot sent, waut doa nich aunjenomen sent bie Gott. Hee sajcht leewa, daut dee ons schwiensch moaken, wan wie daut aunschieren. Un daut meent nu nich, daut moakt ons schwiensch to de Poat, daut wie woaren no de Hal gonen, wäajen, wan Gott ons jereinicht haft, dan kaun ons nuscht nich wada onrein moaken to dän Punkt, wua wie woaren no de Hal gonen. Oba wie motten oppaussen, waut wie doonen met dee Dinja, wäajen, wan wie von ons selfst läwen doonen un ons selfst Dinja auntoschmäaren, sajen, wie doonen daut fa Gott, dee Dinja sent nich aunjenomen. Foaken haben wie dan Dinja, wua dee aungonen en ons Läwen, wua ons nich soo goot jeit. Wäajen wie haben ons nich hanjejäft, wäajen wie wellen ons selfst nich opptobuen. Oba nu sajcht hee, see sellen doa mol äwadenkjen, von nu aun. Nu haben see daut jehieet, haben sikj aula toop, sent sikj eenich jeworden, nu woaren wie aula toop schaufen. Hee sajcht, nu bedenkjt daut, woo daut von nu wieda woat gonen. Dan sajcht hee wada en de 16. Varsch, woo jinkj junt daut dan, wan wäa docht, hee wudd 20 Sakj voll von sien Flakj kjrieen un kjrieech mau 10? Soo, daut eena wada denkjen halpen, aus daut nich goot wia, aus et nich goot jinkj, aus Gott dee noch soo trigjtrakjen, aus hee wull trigjtrakjen no sikj selfst, daut see sullen aun denkjen, waut see deeden. Hee sajcht noch eemol, denkjt mol aun, woo daut jinkj. Jie dochten, jie wudden 20 Sakj voll kjrieen von jun Flakj, un jie kjrieen mau 10. Un wäa docht, hee kunn 50 Ama en siene Wiendruwenprass kjrieen, kjrieech mau 20 Ama voll. Ekj muak june Oabeit schwoa fa junt un leet june Flakja befaulen un Braunt kjrieen, daut meent, daut Disease ooda daut de Jetreid, waut emma jeplaunt wia, daut daut krank woaren deed, daut et nich goot wausen deed. Sajcht, ekj schekj junt dän Hoagel, oba jie kjeemen nich no mie no Rot, sajcht de Herr. Oba pausst opp, woo daut nu wieda gonen woat. Soo, nu deed hee wada denkjen halpen. Ieescht deed hee von nu wieda oppaussen, woo daut haft. Denkjt junt daut nich, woo daut nich goot jinkj? Nu denkjt mol aun, woo daut von hia wieda woat gonen. Hee sajcht, von vondoag un wieda, von dän 24. Dach en dän 9. Moonat, von dän Dach, daut de Foot fa dän Herrn sien Tempel jelajcht wort. Ekj saj mau, pausst opp un denkjt doaräwa no. Jiedatmol sajcht hee, denkjt mol aun. Denkjt mol aun. Woo jinkj daut ieescht un woo deit et nu? Schrieft junt daut dol, wan jie Dinja haben, waut en jun Läwen aunjeit, waut nich goot es jegonen, de Dinja dolschriewen un sajen, okay, waut von dit trakjt mie no Gott, waut saul ekj hiavon lieren? Un hee sajcht, von nu, waut see sikj wieren eenich jeworden, hee sajcht, denkjt mol aun, woo daut von hia wieda woat gonen. Von dan, von dän Dach aun, daut de Foot von dän Herrn sien Tempel jelajcht wort, de Akjsteen, es daut ieescht hauden aunjefongen, werkjlich jinjen dee aun un deeden daut, hee sajcht, von doa, see sellen doaräwa denkjen, ooda oppaussen un doaräwa, waut doa fa wieda woat passieren. Hee sajcht, wie sellen soo to sajen Gott aun de Proow stalen. Hee haft jesajcht, daut woat bäta woaren. Hee sajcht, von nu aun pausst opp. Moakt junt daut. Denkjt mol aun, krakjt woo daut von nu wieda woat gonen. Daut meent nu nich, daut aule Dach woat Sonnenschien sennen un maklich Wada un wie woaren kjeen Trubbel mea haben. Oba dise Dinja, von waut hee rät, daut hee sajcht, pausst opp. Denkjt doa goot äwa. Hee sajcht, wan jie daut Jetreid uk noch nich em Spikja haben, un nuscht von de Wienranken, de Fiejenbeem, de Aupelbeem, de Olivenbeem nenjebrocht haben, von disen Dach aun woa ekj junt säajnen. Wiels see sagen sikj, kjrieen sikj to seenen, see dochten äwa, waut see jedonen hauden, daut see wieren von Gott wajchjegonen un nu daut see sikj wieren eenich jeworden, see hieeden daut, Gott jeef an Weljejeist, see stunden sikj toop un wullen doamet schaufen. Hee sajcht, von disen Dach aun woa ekj junt säajnen. Eenjemol kjenn wie de Säajnunk veleicht orrajcht vestonen, daut meent nich, daut aules woat goot sennen, soo aus ekj jrod säd, oba daut meent, Gott, dee woat aunfangen, daut to säajnen von dän Dach aun, waut wie am fieren doonen. Een Dinkj, waut eena mott em Denkj hoolen, es, waut wie jeseit haben, daut doo wie arnten. Wan wie haben een gaunzet Läwen Dinja jedonen, waut nich sent goot jewast, waut von de Dinja, dee woaren ons hinjaraun komen, wie woaren soone Dinja arnten, waut wie jeseit haben. Soo, daut meent nich, daut aules woat perfekt sennen, oba hee sajcht, von doa aun, waut doa von doa aun jeseit woat, hia met ekj woa junt säajnen. Gott, dee woat no ons oppaussen. Hee haft daut vesproaken, hee kaun nich lieejen. Wan eena sikj eenich woat fa am, dan sajcht hee, hee woat ons säajnen. Dit wieren aules goot jemeende Menschen. Un aula toop wieren see een bät von dän Stich raufjekomen. Un Gott, dee brukt dän Profeet, toom an sajen komen, waut doa aungonen deed, un daut see sullen trigjkomen. Un see deeden daut uk. Wie haben waut aundre Biespels enne Schreft, wua veleicht nich gaunz soo glaut schaufen deit fa de gaunze Häad toop. Matäus 25, Varsch 1 derch 13 hab wie eene Jeschicht. Matäus 25, Varsch 1 derch 13. Wie kjanen de Jeschicht veleicht aula, wua de 10 Junkfrues sent, wua see aula toop no dän Briegaum luren. Daut es de Jeschicht von doa. Sajcht: Dan es daut Himmelrikj uk met de 10 Mejales to vejlikjen, dee äare Laumpen neemen un jinjen rut, däm Briegaum entjäajen to gonen. Soo, dit es eene interessaunte Jeschicht, wäajen daut de Kjast ieescht emol aufhoolen deeden. Wia noch bät aundasch veleicht, aus wie daut nu haben. Nu, dit wudd sennen, de Briegaum es aul jegonen, haft aul siene Brut jeholt un see komen nu trigj. Dise 10 Mejales, daut sent nich dee, waut de Briegaum sikj well metnämen. Dit sent waut met dee toop wellen daut Fast fieren. Soo, hee es aul jegonen, siene Brut to holen, see komen trigj un dee weeten nich, waut fa Tiet dee woat trigjkomen, ooda woo lang daut woat Kjast woat sennen. Un doawäajen sajcht et, dise 10, dee kjeemen aula un luaden. Wieren aula toop. See wieren aula daut selwje, hauden daut selwje Dinkj em Senn. Wieren aules goot Jemeent, wieren aules soone, waut dee wullen een Poat aun haben. Un Jesus sajcht hia, dit es to vejlikjen met daut Himmelrikj. En de väaje Jeschicht von dän Profeet wia uk Gott sien Tempel ooda Gott sien Hus, es uk met daut Himmelrikj to vejlikjen. Soo, daut es dise Jeschicht. Sajcht, fief von dee wieren kluak un fief, dee wieren nich kluak. Un hia meent hee nich werkjlich, daut dee kluak ooda nich kluak wieren. Hia meent hee, waut dee doa hauden derchjedocht un dee brochten Eelj met. Un de aundre, dee meenden goot un dee wullen uk, dee wullen een Deel aunnämen, oba see neemen nuscht nich met, see neemen nich Eelj met, daut see kunnen werkjlich äare Laumpen aunstäakjen, wan et Tiet wia. De fief Kluake neemen buta äare Laumpen uk noch eene Kruck Eelj met. De aundre fief oba wieren nich kluak jenuach, Eelj mettonämen fa äare Laumpen. Aus de Briegaum nu sikj luren leet, worden see aula schleeprich un schleepen en. Un medden en de Nacht wia et opp eemol een Jeschrei: De Briegaum kjemt, komt am entjäajen. Dan stunden de Junkfrues aule 10 opp un putzten äare Laumpen. Daut es daut Bät en de Laump, waut doa mau rutkomen deit, waut toom Aunstäakjen. Ekj hab dän Nomen nich vejäten, waut see daut krakjt nanen doonen. Oba de wick, aus et opp Enjelsch, waut doa dan rutkomen deit, dan kaun hecht stalen, daut et Dach es ooda diestra. Un foaken motten see daut bowaschte aufschnieden, wan et saul doa noch bebrennt un Asch aun, soo daut sajcht, see putzten äare Laumpen. Dan säden de Onkluake to de Kluake: Jeft ons von june Eelj, wiels onse Laumpen gonen ut. Oba de Kluake säden to an: Fa ons aula rieekjt daut nich too. Got leewa un kjeept junt fa junt selfst, ooda kjeept fa junt selfst. Un aus see jinjen Eelj kjeepen, kjeem de Briegaum, un dee, dee doa reed wieren, jinjen met am nenn to de Kjast, un de Däa, dee wort toojeschloten. Nohäa kjeemen de aundre Junkfrues un säden: Herr, Herr, lot ons nenn. Hee oba säd: Ekj saj junt de Woarheit, ekj kjan junt nich. Doawäajen saj ekj: Siet wacka, jie weeten nich dän Dach ooda de Stund, wanea ekj komen woa. See, daut Jesus daut vejlikjt met dise 10, waut doa aula toop dänselwjen Gloowen, soo to sajen, hauden. Fief hauden sikj hanjejäft, daut es to vejlikjen met de Kluake. See wieren reed, see hauden Jesus aunjenomen, see wieren reed un fäld daut aundasch. De aundre fief, dee hieeden sikj daut scheen, see wullen uk een Poat aunnämen. See jleichten daut, see hauden veleicht väl relijonische Jedanken aun sikj un see jleichten daut un daut wia veleicht fein. Oba see hauden nich de Eelj jenomen, hauden nich Jesus aunjenomen. Un nu, aus hee komen deed, haud siene Brut jeholt, nu wull hee met ons aula toop doa nenn, dee waut nich reed wieren, dee noch schwind sajen: Waut kaun ekj doonen, waut kaun ekj doonen, toom mie reed moaken? Un dan äwa dän es de Däa too. Dise, en daut ieeschte Jeschicht von dis Profeet, see säden aula, dee kunnen et enseenen, un dee kjikjten, säden see: Jo, wie kjennen seenen, waut oajch es, wie woaren et fixen. Wie woaren ons trajchtdreien, wie woaren trigj no Gott, wie woaren fa am läwen. Un en dise Jeschicht sent fief Stekj, waut krakjt dänselwje Enstalunk hauden. Wie weeten, dee kjemt, wie sent reed doafäa. De aundre es uk, wie weeten, dee kjemt, wie jleewen, dee kjemt. Ekj jleew, dee woat komen. Veleicht kjemt dee boolt. Oh, wie weeten nich, nä. Ah, dee schlopt mie nich wada aun. Un dan sajcht hee, schlopt mie aula aun. aule 10. Daut wia nich mea daut oajch wia, daut see wieren enjeschlopen äwa däm, daut see luren deeden. De Trubbel wia, fief von dee hauden sikj nich reed jemoakt. See hauden kjeene Eelj. Un see wullen jieren, dee leet aula äwareen. Un foaken es daut soo met ons aus Menschen vondoag dän Dach. Wie haben een Velangen, daut wie wellen em Himmel. Ooda veleicht sull ekj sajen, väle haben een Velangen, see wellen nich no de Hal. Grulen sikj veleicht dolla von de Hal, aus waut see doonen, waut see sikj wenschen fa dän Himmel, wäajen daut de Hal, see hieren, daut hieet sikj schrakjlich. Un äwa dän, foaken väle Sorten Dinja, dee wie ons aunwanen. Ekj doo bloos fa mie perseenlich räden, ea ekj mie bekjieet haud. Ekj wull jieren de Dinja doonen, waut doa rajcht wieren, soo wiet aus veleicht waut de Relijoon ons wudd velangen von ons. Ekj pausst doa krakjt mank, soo aus ekj jleewen deed, daut daut sull. Mie leet krakjt soo. Ekj haud mie väle Dinja, goode Dinja aunjewant. Ekj kunn je doch goot Dietsch vetalen un ekj haud mie Dietsch aunjetrocken. Un ekj haud mie een dietschen Nomen. Aul dise Dinja, daut wieren aules goode Dinja. Oba dee goode Dinja, dee meenen noch nuscht nich, wan eena Jesus nich haft aunjenomen. Dee, mie leet krakjt aus de äwaje Menschen, wan ekj doa wia met 15 toop jewast, aus ekj un 15, waut sikj werkjlich bekjieet hauden, ons wudd veleicht aula han äwareen jeloten. Un doch de fief, waut Jesus haud aunjenomen, dee wudden em Himmel nenkomen, wie wudden sennen jebläwen. Un foaken sent Dinja aus daut, dee grulen eenem, daut eena sajcht: "Oh, woo kaun ekj daut em Stich gonen? Woo, ekj well nich enne Hal nenn." Un denkjt nich aun, daut wie werkjlich eene Oabeit haben, woo kaun ekj jerat sennen, daut ekj kaun fa Gott schaufen? Nich, woo kaun ekj de Hal ut dem Stich gonen? Un ut de Hal ut dem Stich gonen, jo, daut es goot, wie wudden aula sellen wellen de Hal ut dem Stich gonen, oba daut es eene sea väl jratre Uasoak fa ons hia opp Ieed to sennen, noch aus bloos de Hal ut dem Stich to gonen. Daut dise Menschen, waut en Israel wieren, waut doa trigjkjeemen, see schauften fa sikj selfst un Gott säd: "Nä, ieescht fa mie. Ieescht mien Hus buen." Un foaken moak wie ons daut soo schwoa met waut wie wellen sennen, em Stich to gonen, wie vejäten fa Gott to schaufen, waut hee ons haft hia, fa hia jesat em ieeschten Plauz. Jieda eent von ons, daut es endoont, wäa du best, woo oolt du best ooda junk, Gott haft eene Oabeit fa jieda eent von ons. Un waut wie doamet doonen, daut es opp to ons, aus wie eent von dee Kluake sent ooda nich, aus wie Jesus han aunjenomen ooda nich, ooda aus wie fa am schaufen doonen ooda nich, aus wie am dän ieeschten Plauz jäwen doonen, ooda aus wie sajen: "Ekj well ieescht noch mie dit toop schaufen, ekj well ieescht noch een jratret Hus buen, ekj well ieescht noch eene bätre Foatichkjeit, ekj well aul dise Dinja, waut ons hia soo enne Wäaj woaren vegonen." Un dan aul soone Dinja derchgonen, wua wie schaufen un schaufen un schaufen un proowen. Un Dinja, dee späta nuscht nich well rajcht gonen, wie haben Trubbel met een Dinkj no daut aundre. Foatich brakjt dol, haft nich jlikj met Hus buen. Waut emma daut dan es, aule Sorten Dinja go wie derch un wie weeten nich wuarom. Un derch de gaunze Tiet sajcht Gott: "Komm bloos mol trigj no mie. Stal dien Ziel mol wada aun, daut du fa mie deist." Hee sajcht: "Mien Hus fält to buen, un du moakst et schwoa met dien ieejnet Hus schmock to moaken." Lukas 12, Varsch 20 un 21 sajcht hee, daut es de Jeschicht, wua Jesus uk säd, daut dis Foarma, dee haft eene goode Arnt nenjekjräajen. Un hee weet nich mea, waut hee well met doonen, wiels sien Spikja es nich groot jenuach. Woat hee sikj eenich, hee woat sikj een jratren Spikja buen. Soo daut hee aules waut nenn kaun brinjen, ah, nu kaun ekj sajen to miene Seel, nu es et goot, nu kaust retiring. Nu kaust Tiet aufnämen, nu kaust loten scheen gonen noch. En de 20. Varsch, doa Lukas 12, sajcht hee: Gott oba säd to am: Du Noa, dise Nacht woat diene Seel von die jefodat woaren. Un wäa woat dan daut kjrieen, waut du wajchjelajcht hast? Soo woat et dee gonen, dee fa sikj selfst een Schauz wajchlajen un oba fa Gott to beseenen nich rikj sent. Et es nich oajch, Dinja to haben, oba et es oajch, wan daut dän Plauz nämen deit en dien Läwen ver Gott. Wan du soo väl schaufen deist fa waut du west, un dient sennen jrata un jrata to buen, soo daut du woascht een fein Retirement haben, Woo lang woascht du hia läwen? Wie hauden väaje Wäakj een Bejrafnis von eene Taunte hia von ut onse Mama, waut jestorwen wia, waut plötzlich wia dee wajch. Jieda eena, waut daut hieed, dee säd: "Werkjlich? Woo jeit daut?" Wie weeten nich de Dach ooda de Stund. Wie weeten nich, wanea Gott ons woat no Hus roopen. Oba een Dinkj, waut wie weeten, es, wan wie hia noch läwen doonen, noch Odem holen doonen, wie sent hia fa Gott, om sien Hus vejratren, sien Himmelrikj buen, nich ons ieejnet. Daut es Rikja Farmer, waut haud soone goode Arnt jekjräajen, sajcht: "Du Noah, dise Nacht woat diene Seel noch von die jefodat woaren. Waut woascht du dan met? Daut, waut wie ons hia toop schaufen doonen, woat never nich bliewen. Daut eensje Dinkj, waut doa bliewen woat, es, wan de Seelen no Jesus komen, waut dee jerat woaren, wiels wie sent tru jewast, waut Gott ons hia haft vehajesat." Wan wie sajen: "Na jo, ekj hab mie jerat, ekj hab Frieheit, ekj kaun dan doonen aule Sorten Dinja doonen, waut ekj well, un es eene lange Rieej, waut jie kjennen selfst veleicht oppräajen, waut eena dan aules Frieheit haft." Un doch, woont von dee Dinja deit Gott sien Hus buen? Un dan foaken jehieet: "Oh, wan ekj een Bia drinkj, daut schot nich." Veleicht nich. Oba deit doch Gott sien Hus buen? Doa sent väl Dinja, waut wie kjennen veleicht bielajen met: Gott haft die Odem jejäft, haft die eene Oabeit jejäft. Un jieda een von ons, wie haben, un daut es nich schwoa uttofinjen, waut hee von ons well. Hee sajcht: "Got en aule Welt un prädicht daut Evangelium, lieet an, ooda moakt Lieelinja un lieet an aules to doonen, waut ekj jesajcht hab." Dit es fa jieda een von ons. Kjeena es doavon utjebläwen. Daut mucht veleicht veschieden loten von een Mensch no de aundre. Veleicht deist du en dien Hus met dien Maun ooda diene Fru aunfangen, wan eena ooda de aundre noch nich bekjieet es, veleicht met de Kjinja. Veleicht haft Gott mea beroopen toom prädjen, werkjlich hinja een Kaunzel stonen, un veleicht uk bloos toom met Frind un Oabeida un Metoabeida un soo wieda met dee toop. Wie weeten nich krakjt, ekj kaun nich sajen, waut Gott fa die perseenlich haft. Oba een Dinkj kaun ekj sajen, dee haft jesajcht: "Go un prädj daut Evangelium." Daut Poat, daut es soo. Un ons uk schwoa met moaken, met woo wie hia woaren dan de Lenj komen, woo wie woaren läwen moaken. Wie motten schaufen. De Schreft sajcht mie rajcht, wäa nich schaufen well, saul nich mol äten. Soo, wie motten schaufen. Daut es ons uk, daut es uk eene Oppgow, waut wie haben. Fa ons selfst to sorjen, schaufen. Oba wan wie ons bloos met daut schwoa moaken doonen, dan sent wie aul buta däm Ziel von waut Gott fa ons haft. Matäus 6,33 sajcht: "Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen." Hee vesprakjt ons daut hia. Hee sajcht nich: "Doo die gaunz hanjäwen to mie, dan woa ekj die fa die wieda toochloten." Hee sajcht: "Wan du woascht daut ieeschte no Gott sien Rikj sieekjen, no siene Jerajchtichkjeit, daut äwaje woa ekj loten tookomen." Ekj well nich sajen, daut jiede Schwierichkjeit, waut du derchjeist, jieda Dinkj, waut du schwoa es en dien Läwen, daut aules es bloos doawäajen, daut du nich Gott deenen deist. Veleicht es daut fa eene aundre Uasoak, daut es goot mäajlich. Oba daut wie ieescht läsen deeden, denkj daut mol goot derch, woo daut met die jeit. Daut goot derchdenkjen, wäajen wan de Dinja, du weetst daut goot selfst, du brukst bloos no die selfst kjikjen, daut es kjeen. Aus de Dinja en dien Läwen oppleien doonen met Gott sien Wuat ooda nich. Ons Motstock es niemols nich eene aundre Persoon. Ons Motstock es Gott sien Wuat. Un wan wie doamet ons mäten doonen, dan kjenn wie sea hastich seenen, aus wie am deenen doonen met ons Läwen ooda nich. Un dan kjikjen, woo jeit die daut? Woo jeit daut met die? Woo es daut werkjlich met dien Läwen? Doaraun denkjen, un wuarom du waut Dinja deist. Veleicht best du sea goot jemeent, du west Gott deenen. Un kaust du veleicht aunseenen, du best veleicht kort jefollen un du best veleicht von dän Stich rauf jeroden, wäajen eene Uasoak ooda de aundre. Un wan daut du best vondoag zemorjes, dan daut aunseenen un trigj opp dän Stich nopp. Un Gott sajcht, doo die daut mol bemoakjen, woo daut hia too jegonen es. Un dan uk woo daut von hia wieda woat. Ekj well nich sajen, aules woat Roosen sennen un woat aules Sonnenschien sennen. Oba Gott, dee haft jesajcht, doo daut mol moakjen. Von doa aun, dee die trigj opp dän Stich nopp brinjen deist, un fa am läwen, doaderch moakjen, waut hee von doa aun, hee sajcht: "Ekj woa die säajnen." Dise Varsch sajcht, daut ieeschte no Gott sien Rikj un sien Himmelrikj no trachten. Daut gaunz ieeschte no daut, hee sajcht, daut aundre woascht du kjrieen. Gott, dee weet, waut die fält. Hee woat die nich toochloten. Veleicht woat et nich soo loten aus waut du west han. Veleicht woat et aundasch loten aus waut du wenschen wurscht. Oba hee sajcht, du woascht kjrieen, waut die fält. Waut hee sajen deit es, jieda eena von ons, wie sellen denkjen, wua wie sent, un trigj opp dän Stich nopp no am. Un ieescht sien Hus buen, ea wie bloos beduat sent aun ons selfst. Woa wie toom Schluss noch toop bäden. Voda em Himmel, wie komen noch eemol ver dien Aunjesecht un wie wellen werkjlich von Hoaten froagen, aus wie en ons Läwen Dinja han, waut wie leewa fa ons selfst strieden doonen aus fa die. Wie froagen, aus du ons dan wurscht onse Uagen opmoaken to daut. Soo daut, wan wie daut nich mol met Fliet doonen, ooda han jedonen, oba daut du onse Uagen wurscht opdoonen doatoo, soo daut wie wudden kjennen ons Läwen aunstalen en soone Wies, daut wie daut gaunz ieeschte no dien Rikj, no dien Himmelrikj wudden trachten, daut wie wudden fa die läwen un dien Hus buen, von hia aun wieda, von vondoag. Von dän 26. Dach von dän 5. Moonat von 2024. Daut wie von vondoag wudden aunfangen, Dinja to bemoakjen un to aunstalen fa die, soo daut wie wudden kjennen werkjlich een Tieekjen han en ons Läwen, von wua aun du hast aunjefongen ons to säajnen. Du weetst, waut jieda eena von ons fälen deit. Du weetst en jieda eena von ons äa Hoat. Wurscht du met dien Heiljen Jeist ons soo oppfellen, soo daut ons daut wudd een Jreil sennen, soo aus die uk es, wan wie bloos fa ons selfst doonen un fa ons selfst denkjen. Wurscht du ons uk, Herr, een welja Jeist jäwen, daut wie wudden uk aula toop dänselwjen Wajch rieten, dänselwjen Ziel han, daut wie ons wudden eenich sennen en däm, waut de Oabeit es, daut wie wudden fa die schaufen. Un wan du ons säajnen deist, woo emma daut dan luten deit fa jieda eenen perseenlich, daut wie die dan wudden de Ea jäwen, daut wie die wudden lowen un priesen fa Menschen, toom sajen, daut ons Gott es een gooda Gott, een gooda Voda. Wurscht du ons halpen, Herr, daut wie werkjlich wudden kjennen de Dinja auflajen, wua de Welt een Jetrakj aun haft aun ons, un ons werkjlich hanbieejen, hankjneeen ver die, un von hia aun wieda dien Hus sennen to buen enne Städ ons ieejnet. Dankscheen, Herr, fa waut du woascht doonen. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.